فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Kami mengingatkan para jemaah agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang kotor seperti berbual-bual atau menggunakan telepon. Alangkah ruginya jika kita sudah berada dalam masjid ini tetapi kita tidak mendapat sebarang bahagian pun manfaat daripadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan kita, "Wa man wa'a falaysa lahu fi juma'atihi illa syai'." Surah Al-Imran ayat 185. Yang artinya, dan sesiapa yang melakukan sesuatu yang wabah, dia tidak mendapat bahagian daripada jemaatnya itu. Hadis riwayat Abu Daud. Dalam khutbah kali ini, khatib ini mengajak saudara sekalian untuk merenungi perintah Allah Subhanahu wa taala dan peringatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui khutbah yang bertajuk Selangkah ke Alam Kubur. Sebelum itu, khatib juga ingin mengingatkan sidang jemaah sekalian agar terus istiqomah menyemarakan masjid, surau dan majlis-majlis ilmu serta saling berpesan antara satu sama lain dalam usaha menyeru melakukan kebaikan dan memberi peringatan dalam mencegah segala bentuk kemungkaran. Marilah kita sentiasa bertobat, memohon kampungan dari Allah Subhanahu wa taala dan bermunajat kepadanya, memohon petunjuk, pertolongan dan perlindungan. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam kalangan hamba-Nya yang dikasihi dan diberkati. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah memberi peringatan yang jelas bahwa tiap-tiap hamba-Nya akan mati. Kematian merupakan sebuah hakikat yang amat menakutkan. Ia merupakan ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang tidak dapat ditahan, dielak atau dihalang oleh sesiapapun. Maka dengan sebab itu kita hendaklah sentiasa bersedia dan mempersiapkan diri dengan bekalan yang secukupnya bagi menjamin kesejahteraan dan keselamatan di hari akhirat kelak. Kehidupan di alam kubur akan dirasai oleh semua insan, sementara menunggu hari pengadilan dan hari pembalasan. Alam kubur bukanlah tempat peringatan yang hakiki, tetapi ia sebagai tempat persinggahan pertama, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal qabra awwalu manasimil akhirati fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu wa illa yanju minhu fama ba'dahu azadru minhu. Yang bermaksud sesungguhnya kubur adalah persinggahan pertama dari kehidupan akhirat. Jika seseorang selamat darinya, maka kehidupan setelahnya akan lebih mudah. Dan jika seseorang tidak selamat darinya, maka kehidupan setelahnya akan lebih dahsyat. Hadis riwayat Imam Al-Tirmidzi. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, banyak dalil yang menjelaskan keadaan kubur, sama ada ia dilimpahi nikmat ataupun dikurung azab. Dalam Al-Quran terdapat banyak isyarat yang menunjukkan adanya azab kubur. Antara firman Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang azab yang diterima oleh Fir'aun dan kaumnya. Qawqahullahu syai'ati nama qarru wa haqa bi ali fir'auna su'a'ul azab. Naru ya'raduna 'alaiha guduwan وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا على فرعون أشد العذاب. Yang bermaksud dengan keikhlasannya dan penyerahan dirinya kepada Allah, maka ia Nabi Musa diselamatkan oleh Allah dari angkara tipu daya mereka, dan Fir'aun bersama kaumnya ditimpa asap siksa yang seburuk-buruknya. Mereka diledakkan kepada bahan api neraka pada waktu pagi dan petang semasa mereka berada dalam alam barzakh. Dan pada hari berlakunya kiamat diperintahkan kepada malaikat
masukkanlah Fir'aun dan pengikut-pengikutnya ke dalam asap siksa api neraka yang seberat-beratnya. Surah Fatir ayat 45 dan 46. Dari alam dunia ini nanti kita akan melangkah ke alam kubur yang sangat menakutkan. Bayangkan sejenak ketika kita dimandikan, dikafan dan disolatkan, seterusnya kita dihantar ke perkuburan. Akhirnya kita ditinggalkan bersendirian dalam lahat yang sempit dan gelap. Ibu bapa, pasangan, anak-anak dan sahabat andai pulang meninggalkan kita sendirian. Tiada peneman melainkan amal yang dilakukan di atas dunia dan doa dari anak yang soleh. Tubuh akan dimakan ulat dan merebut hancur dari sehari ke sehari. Disebut juga dalam hadis bahwa setiap mayat yang diletakkan di dalam kubur tidak ada seorang pun yang dapat selamat dari himpitannya, termasuknya anak kecil. Diceritakan bahwa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu jika berhenti di suatu kubur, beliau akan menangis dengan bersangatan hingga rasa rindunya mengenangkan peringatan dari Rasulullah SAW tentang alam kubur yang menakutkan itu. Saudaraku yang dikasihi sekalian, ada banyak perbuatan dosa yang menyebabkan seseorang itu disiksa di dalam kubur. Antaranya ialah tidak mendirikan sholat, orang yang suka berdusta, penzina, pemakan riba, tidak menutup aurat, orang yang suka melabur-laburkan orang lain, atau an-namimah, juga termasuk orang yang tidak menjaga kebersihan selepas membuang air. Di dalam kubur juga nanti akan ada pertanyaan dari malaikat yang dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama ada kepada orang mukmin maupun orang kafir, semuanya akan disoal. Diceritakan dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Ahmad dari sahabat Al-Barra bin Azib bahwa Rasulullah SAW bersabda menceritakan perihal soal jawab di dalam kubur oleh malaikat. Bagi mukmin yang dapat menjawab segala soalan, akan berserulah satu suara dari langit, hamba-Ku telah berkata benar, berilah dia hamparan dari surga, dan berilah dia pakaian dari surga, bukakanlah sebuah pintu untuknya ke surga, maka datanglah kepadanya bau dan wangi surga, diluaskan baginya dalam tubuhnya sejauh mata memandang, dan datanglah seorang lelaki berwajah tampan kepadanya, berpakaian bagus, berbau harum, lalu mengatakan, bergembira dengan apa yang menyenangkanmu, inilah harimu yang engkau telah dijanjikan kebaikan. Maka orang ini bertanya kepadanya, siapakah engkau? Wajahmu adalah wajah yang membawa kebaikan. Dia menjawab, aku adalah amalmu yang soleh. Maka orang itu berkata, Tuhanku, laksanakanlah hari kiamat sehingga aku akan kembali kepada istriku dan hartaku. Bagi keadaan orang kafir pula, Rasulullah SAW menyatakan bahwa mereka turut ditanya dengan soalan yang sama, namun mereka gagal menjawabnya. Lalu penyuruh dari langit berseru, hamba-Ku telah berkata dusta, berilah dia hamparan dari neraka, dan bukakanlah sebuah pintu untuknya ke neraka, maka panas neraka dan asapnya mendatanginya dan tubuhnya disempitkan, sehingga tulang-tulang rusuknya berhimpitan. Katalah seseorang lelaki berwajah buruk kepadanya, berpakaian buruk, berbau busuk, lalu mengatakan, terimalah kabar yang menyusahkanmu, inilah harimu yang telah dijanjikan keburukan kepadamu. Maka orang kafir itu bertanya kepadanya, siapakah engkau? Wajahmu adalah wajah yang membawa keburukan. Dia menjawab, aku adalah amalmu yang buruk. Maka orang itu berkata, Tuhanku, janganlah engkau laksanakan hari kiamat. Saudara yang dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, Khatib ingin mengajak saudara sekalian untuk berusaha mendapatkan diri dari fitnah dan asap kubur. Persiapkanlah diri sebelum menghadapi kematian yang datang secara tiba-tiba. Antara persiapan menghadapi kedahsyatan mati dan alam kubur itu ialah segera bertobat, melaksanakan kewajiban syariat, memperbanyakkan amal soleh, memperbaiki akidah, berbuat baik pada ibu bapa, memelihara silaturahim dan amal-amal soleh yang lain.
Ingatlah bahwa kita semua hanya selangkah dalam kubur, maka yakinlah kita dengan bekal amal yang menjamin keselamatan kita dalam kubur yang dahsyat itu, dan bersedia kita dengan azab dan siksanya yang mengerikan. Terungkap firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yasin ayat 11. Innama tunziru man ittaba'a as-sirra wa hasiya ar-rahman bil-ghaib. Fabassirhu bimaghfiratin wa ajrin qadim. Yang bermaksud sesungguhnya peringatan dan amalan yang berkesan dan mendatangkan faedah hanyalah yang engkau berikan kepada orang yang setia menurut ajaran Al-Quran serta dia takut melanggar perintah Allah. Ar-Rahman, semasa dia tidak melihat orang dan semasa dia tidak melihat asal Tuhan. Oleh itu, berilah kepadanya berita yang menggembirakan dengan keampunan dan pahala yang mulia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa sikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم ورحمة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حرم لنا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسلوك المختلفات والسجائر والمحال وما صهر منها وما بطن من بلادنا هذا الصاد ومن بلدان المسلمين عما إنك على كل شيء قدير. عباد الله إن الله يأمرون بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.